weliandi peneinei en Santos, oh wia aht kaping mehlel ong Lempei, Pohnpei, oh sapwellimarail kan koaros. Sapwellimarail, arail tungoal kupwur mwahu me oaladahr atail kak en patpene pahn kupwurara, pahn kupwuren Nana Pastor, Nana Pastor, sapwellimara ara tungoal wasahn kousoan. Kalahngan en kupwur. Se pil men wia pil kaping ong Nana Pastor, pwehki sapwellimamwahu pati me pil inenen kasaramwahwihala ehupene en peneinei nan wihk wet. Se pil men kapingkihong irail peneinei en mwekid kan koaros, peneinei kan koaros me ketido patohdo pwe en iang patohng peneinei oh apwapwalih de kakainsenamwahwih peneinei nan irair en ansou wet. Pwehn kak en pil pousehla sang wasa kiset, I pil men wia ahn peneinei arail pakair ong kupwur koaros ansou kiset me pid kaudok en aht pahpa Peter Santos. Kaudok en kamwurala aht pahpa Peter Santos pahn pweidahr rahn sarawi et, February 11, pahr 2018, kuloak 3. Oh se pil men peki oh luke kumwail kan koaros me kak en pil patohng peneinei, oh kitail en kak ehupene, de ehupene nan kaudok wet. Oh kaudok wet pahn pweida nan Central Union Campus nan imwen kaudok tikitik. Ih met me I pil men kapatahiong aht tungoal sakaradahn kaping oh pakair ong kupwur koaros soutik wet. Oh pil ni soangen mwomwohdiso se pil men pil wia aht pekmahk ong kupwur kan koaros me pil mie wasa kan me se sapairair ie, a kumwail ketin kupwurehla. Ih uwen aht koahiek me se patpatohwanda pahn kupwuramwail ansou kiset. Eri ahi tungoal sakaradahn. Kalahngan. Breaking of the bread, dahme pahn sansal, dahme pahn Krais me ohla, me pahn kohla. Eri koaros me iang kamehlele Krais iei irail Sounkomour, pahn iang ale pwoaren Krais, pwontahn Krais, pwehn katamanki sapwellime kohla, lao e pahn. Nan pwoson me kitail iang sapwellimaniki nan ni ansou me aramas emen mwesel sang kitail, kitail koapworopworki me mie wasa ieu me Koht kaunopadahr me pahn pwetla. Irail kan pahn tiongla wiawi kitail kan me iang tungoalenki soangen kamehlele. Eri atail kapakap en soangen ansou pwukat, kitail pwoson me pahn sewese kahluwalahng wasa me Kauno ketin kou. I kamehlele me wiepe kesempwal me kitail patpene, me lei pohn tamani pwe kitail en patpene, sharing of the meal, de kaunpene, kanakanatpene, sakasakpene. E wia kataman kesempwal ieu me, ma iang wia souleng men, I pahn kesempwalki pwe I pahn nantihong ale. Kalahngan en kupwuromwail oh lokolok. Sapwellime mwadang me pwurehng katamanki kiht serihn Pohnpei kan me peieido ansou reirei, e lokaia pwehki lel sounpar 10 saik. Eri soangen kaweid mwahu pwukat, I pahn me konehng kitail en kin katakataman. Pwe Krais ketin mahsanih nan sapwellime kamadipw, kumwail pahn wia met oh katakataman lao I pahn ketido sapahl. Kumwail mwahngih mour en souleng men, kitail nannantihong kisin wai Christ-like. Kitail en duwehla Krais. Sohte pahn kitail Krais, ahpw kitail kak nantihong alehiong kitail. Kalahngan en ehupene me kitail sapwellimaniki me katakataman, kataman kesempwal pwukat, pwe kitail en iang kesempwalki peio me kitail kamehlele ni duwen kapikipikdahn sahmen ia kapikada Pohnpei, kitail patohwan on the altar. Pwe Pohnpei ia pei sarawi, wasahn kaudok. Eri ma iei, kitail iang kesempwalki wahu, a kitail pahn kamehlele me sapwatail me sarawi. Oh kitail iang wauneki soahng pwukat pwe en kataman sarawi kan me kapikipikdohn peio, kitail en kolokol ni atail serihn Pohnpei. Eri kalahngan en ehupene pwukat, iang pahn kamehlele me wia kasukuhl mwahu, e wia kitail kan me kin manokehla atail tungoal tohto, kitail en kin tamataman oh wiahki atail tungoal sohsohsa Wahu en peneinei, wahu en perian. Se kin ehupene sapwellimara seri kan, se kin inenen ehupene. Re kin kohsang pali, se kin patpatpene. Se sohte patpene ansou kis pwehki se laudlahr, pwopwoudlahr, se sohpeseng. Eri ahi kaping kalahngan ong kumwail, pwehki amwail pwukada luhk en limpoak. E pahpa, salehiong kitail wasa kan me kak ele peida soangen ngohr ieu me sohte konehng, a kitail me wehwehki kan, kitail pahn kihong nan dewe. Pwe kitail me wehwehki atail pek. Kumwail wia uhdahn pil riat. Pwehki dah? Se ahn kumwail. Kumwail dehr pahn apwalikin kiht, pwe sohte aht mehkot. Ahpw mie mwein aht limpoak. Sohte aht dipwisou. Ahpw kamehlele me tikin pek kin kapwaipen doadoahk. Riei kan koaros, kalahngan ong kumwail, kumwail wia utipei. Ngehi me laud en peneinei, nan atail perian tikitik, ahpw inenen kin kalahkihda kumwail koaros, ahi peneinei me kin wiahda ahi doadoahk, de kasaramwahwih, pil wiahda. Pil ni ansou wet ahi sakaradahn pahn nohno pahpa, pwehki se inenen sakoahiek. Lel point ieu me inenen pein kapwuredohng ie, me uhdahn pahn duwallong pahn mwekid. Pwehki ansou me lel kohdo lel ni doadoahk en mwomwohdiso, I sakoahiekla. I kakohng tangkiseli soahng kan pahn ahi mwomwohdiso, ni ahi wia papah men. Ahpw ansou me aht pahpa laud, nanapas peikat reh, I uhdahn sakoahiek. Solahr wasa I kak werla ie pwe I mehlel kaweid, tamanda ni pahn. Eri ahi pilada me I pahn duwallong, pwe soangen ahi kak, pwe I kin iang kosonned oh koapworopworki me mistake, iei sounpadahk mwahu. Pwe e sohte pahn irehdi sang ie en masamasak. Ahpw I pahn uhkihda pwe Kauno me I papah. Pwe ni tiahk, ni doadoahk en mwomwohdiso, ni soangen doadoahk da, Kauno me I papah. Pwe iei kasalepen doadoahk me kitail wia, iei kasalepen limpoak. Eri kalahngan ong kumwail mehn papah ritin kan koaros, a werek, kumwail koaros. Ahi wehwehki uwen atail kin tikida ehupene kohkohda pwehki atail laudla, kitail dohpeseng pwehki atail ahnekidahr peneinei. Kalahngan en kumwail ko koaros, extended families kan pali koaros, mwomwohdiso Pohnpei. Kitail koaros, kitail amperkihte amper ehu, iei Krais. Iei amper ehu, iei limpoak. Pwe ma sohte Krais, limpoak wet me kitail songosong kitail en kadaur, a kitail dehr mahsanih, a kitail en mwekid. Pwe dene limpoak, I kak ndaiong I love you, de ndaiong kapwai mwekid sohte kasalehda, a kaidehn limpoak, e mih ni doaropwe, ahpw en sang ni atail mwekid. Eri ahi kaping kalahngan ong kumwail koaros me ket de iang patoh wasa kiset, pwehki kilelen limpoak me kumwail pil kasalehiong kiht, oh itarkihla souitar akan me se kaparada ni doadoahk, ni wiewia, ni at mwekid, ni at patoh. Eri re ketin pilada. A iei uwen tikitik me I men iang patkihong, oh iang patohng ansou kiset wiahki kaping kalahngan me rahnwet e wia doadoahk lingan pwehki kumwail koaros me patohng kapwaiada. Eri Kalahngan, kaweid mwahu, salong koaros. Mehlel, mwahu ehu, kupwur ehu, ansou mwahu kitail en kak saledekpene, patohwan kak dahme sohpeitahr kitail en kak kaitarala. Lord langalangdo, ma pahn solahr pahn kapwulang, ma pahn solahr pahn kapwulang. Kitail ong solahr. A kumwail patohlongodo nan tehnpas met, mahsen pahn kopwulpwul, a kitail en kak audaud kihda. Ansou mwahu, kitail en kak nan apat kitail met pahn. Mwekid pwukat uhdahn konehng en pil tehtelahng irail sohpeikiong. Ahi kak patohwan uhdahn kak sakarkihda pahn. Sohpeikiong pwehki irail. Mie ansou kis ni mwein Kepina David, se retreat pohn deke Nahla. Oh pil tuhke Padre Isa, oh wia dahme weekend kis, de kaweid kis en kak madamadau, kihong sou. Me nan patohwan kan mehn Pohnpei me patohwan sang Pohnpei ong Pacific kan me Amerika. Ansou e mihmi ni aramas nen kitsang. I patohwan me rahnwet e lel silimen. Eri, ohlo mahsanih me soangen seri kan me kapwaiada nan kousoan wiawi likin Pohnpei, pahn anahne soangen kadokadok ieu en kin mie nanpwungen wehin Pohnpei oh kumwail kan me poatopoat de poatopoat nan wehi kan likin ko. Me pil iang mwomwen sapwellime. Ansou wet anahne mamaila, pwehki ahi internet, mwein seri tohto, mwein men kan, ia doadoahngki pwukoa. Mwein patohwan de mwahngih dahme wiewiawiong sahpw kan nan wehin Pohnpei. Pwe ih Pohnpei me pahn kitail kin pohnmwahsohki me kitail wia soh. Eri kitail uhdahn konehng mwahngih de patohwan dahme wiewiawiong sahpw kan. Mie nan ohl kaweid en nan wehi laud kan me patohwan me kitail kak patohwan sang aramas men manaur. A kitail sohte kak patohwan sang wehio rehn nan. Me wehwehki me kitail pahn mihmi seli ahpw mehlel loalatail, uhdahn mie wasa kis kin kadakadahng kitail, kitail men soh. Eri, seri kan en kak mwahsohki kaweid pwukat en wiewia, I kapingkihong kumwail kan me wiewia kaweid pwukat, kak kapatapene mehn Pohnpei nan kalahngan en Pohnpei. Kumwail kan kupwure, mwein me soangen wiepe ieu me seri kan kak patohwan oh iang perenki ren patohwan soangen mwomwen mwekid pwukat, ia mour, ia wehwehki, ia kesempwal. Pwehki nan wehi wet, mwein kalap e solahr, pwe ehu soangen momour pwukat, soangen mehn kapehse kan me mie, kumwail en kin kihong, ehu kihong irail kan katakatanga sapwellimatail wehi wet. I tungoal kaping mehlel pwehki sapwellime minimin en sewesewese irail kan me tungoal pahtou, pwehki kapasalehda pahtou, sewesewese irail, kamwakamwail irail, pahtou pwukat en kak wia nour Kauno kan. Sapwellimen sohpeidi Pohnpei kan aramas. Mahsen kaweid mwahu ong kitail koaros. Kitail koaros mwahngih patohwan me sohte pahn kak mahsen en kopwulopwul, a ketiketier koaros. A met, patohwan kak kalahngan me kak, en patohwan ong Kurow, Nameto, oh Nahnalek. Ahpw kumwail kalelehdi atail nohno kan wet, pwe kitail kan kaisihsol mwahu, kitail kin iang patpatohng kitail koaros ansou pwukat. Kalahngan kumwail, kalahngan koaros. Sounpadahk Pohnto. Leparirin. duwen sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounkomour Tohto, Nahnapas, Nahnapas Epei, Leperirin, oh koarusie. Tohto ieu sansalehr ansou kiset pwe en wia tohtohn kasamwo, Sounkomour Tohto, sapwellimen Nahnapas, Nahnapas Epei, oh Pohnpei. Sapwellimarail tohto wet en kak wia dipwisou ieu me pahn wia rahn mwahu ong Sounkomour Tohto, Leperirin, pwehki ara kerehdier sapwet, oh nin duwen sapwellimatail tiahk, kitail en patohwan kemmadehu, pwe en kak wia kasalepen atail men kasamwo me pwarodo kan, ahpw mehlel soupeidi kan. Eri, kumwa ketin kupwure pwe tikitik sohte itar, ahpw dahme sansal ansou kiset, iei poaronsiar unsou pwehn wia mehn kasamwo kupwuramwail. Ni oaralap, iei met me I pahn kak patohwan sakarkihda ansou kiset. Kalahngan, ia mwahnakapwo pwehn kak patohwan oh apwalih mie dahn kotihnai, dahme ma mie koukoudahn loale, e pahn kapatahiong oh patohwando seiloako me reirei, ren kak sakan mahs oh kotihnai. Mie, ia lamlam wet. Tohto oh apwalih sangka. Ei, ei. Na, ma patohwan ma. Patohwan nan tohn wad pwe patohwan. Kalahngan en ron peneinei koaros. Pwehki sapwellimamwail kupwuren. ehupene lehn Pohnpei kan sansal.